Neuze emaon o vont da lenn Al Loubianka, skrivet gant Jakez Erwan Bouton, ha lenn a rin ar pennad kentañ. En em c'houlenn a ran c'hoazh m'em boa falc'het pe vras. A-benn ar fin n'eus ket bet un trede brezel-bed, pas betek-henn d'an nebeutañ. Ha perak 'ta ? Peogwir e vez kempouezet an traoù a-drugarez d'an armoù nukleel. Trist eo lavaret ar fed-mañ, met ar wirionez rik eo. Fin an Eil Brezel-bed e oa. Deuet e oa Bro-Alamagn da vezañ un dachenn rivinoù. Sebeliet e oa bet hunvre Hitler da vezañ mestr war ar bed. En em lazhet en doa e-barzh e veunker kentoc'h eget bezañ krouget evel ul laer. Prosezioù Nuremberg o doa kroget. D'ar mare-se e oant sañset bezañ aliañset, bezañ kevredidi. Met dindan ludu ar brezel-se e tiwane unan all hag a vije anvet diwezhatoc'h ar brezel yen.